Цехлев деген белдесуде жеңиске жеткен Молдованын палуаны Георгий Рубаев. Wrestling on mat D in the red from Australia, Josh Riley. His opponent in the blue from Uganda, Jacob Tuyo. Деклеме, 70 кили салмақ дәрежесі. Қызыл бұрышта Австралияның палуаны Джошуа Райли. Көк бұрышта Угандының палуаны Джейкоб Туйо. Winner on net D.